Hagis mo uli. Huwag sa ulo ko. Huwag sa huli. Huwag kayo mahilig dapat sa ulo. Tawagin mo uli. Listen ka nga, mama. Mama! Ano ba talaga? Sige, tawagan mo. Pichi! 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 Pochi! Pichi! Pochi! Pichi! Pochi! Pamoy mo sa kanya. Ayan, very good. Nag-electric fan ka na, ha? Pogi ko. Pichi, pochi. Isang tawag lang yan, ah. Hop. Tawag mo si Pichi. Pochi. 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 Bigyan mo si Pichi tsaka si Pochi uli. Agis mo sila. Hagis mo. Asa ibay yung isa, asa kulungan yung isa sa taas. Tawagin mo. Pichi, pochi. Pichi, pochi. Pochi. Pichi. Pichi, pochi. Pichi, pochi. Pichi. Pamoy mo. Pichi, pochi. Pamoy mo kay Pichi. Si Pichi sinusundan si Pochi eh. Ayan, dali. Ayan na. Pichi, O, pochi. diba? Sinusundan niya yan, oh. Ayan, dali, oh. Naging electric fan ka na, ha? Pag lumipad ka O, dali, tawagin mo ulit. Pichi, pochi. Pichi, pochi. Pichi, pochi. Pamoy mo. Dali, pamoy mo. Dali, pamoy mo. Pichi, pochi. Pag Ayan na, dali, yan na. Nakaganon sila, Oh, yan na, dali. lumipad sila. Dandan. Yung isa. Mama, pag nakaganon sila, isabihin ready sila lumipad. Pero minsan hindi. Pichi, pochi. Pichi, pochi. Namamatay nga sa akin eh.